armas oleks ka, kui sa mu isamaa. Eesti linnadest, et laulda veerandsada koori teost puhtas eesti keeles ja eesti meeles. Sellest esimesest laulupeost sündis üks maailma pikima traditsiooniga pidu. Kui päris kindlasti pikima traditsiooniga laulupidu maailmas. Siin Tartus, siin Emajõe äärus. Tartu ongi alguste linn ning tänavusel aastal kannab Tartu Euroopa kultuuripealinna tiitli sõnumiga ellujäämise kunstid. Ei ole kahtlust, et laulupeod on olnud meie rahva ellujäämise kunsti lähteks ning Eesti laulupidude traditsioon kestab ja heliseb. Eesti ongi laulupidude maa, sest ei möödu aastatki, mil siin või seal ei toimuks mõnda laulupidu või tantsupidu. See omakorda annab julgust oletada, et meie rahva ja riigi kestmiseks ongi laulupeod nagu veri, mis meie ellujäämist ja selle kunste turgutavad ja virgutavad. Kui laulavad isad, siis laulavad pojad. Kui laulavad emad, siis laulavad tütred. Ja vastupidi, katkematu laulu perekonna vereline. Ja täna on see viimatult suur laulupeo perekond siin, Emajõe ääres Tartus oma natuke tühi või roidumus päikesest.
on meid üleni valdav rõõm muusikast ja sellest hetkest selgemast selgemalt. Tõnu Õnnepalu on öelnud, et õnne ei saa fikseerida. Kui sa ta kinni püüad, samal hetkel sa ka tapata. Õnn on ainult hetkeks. Me peame ta käest lahti laskma. Aga kuna ta on nii liikuv ja lenduv, siis võib ta iga hetk ka meile uuesti vastu tulla. Aga õnnelik ja rõõmus olla on võimalik pidevalt. See on maailma vaatamise küsimus. See on armastuse leidmise küsimus. See on oma kõrval oleva inimese hea pilguga vaatamise küsimus. See on huumorimeele ja naeratuse küsimus. Olla rõõmus ja õnnelik.